Hai, jatonono chandra kaham. Kabangma jinjal ni bisingte joramayang tongmani bagi. Kabangma salamoy naro ani rucap mungnukui mayang tongkana. Amoni bagi yang narok ni bagi kaisa fresh resamung tubi fai tongo. Rucamung ni mung busuk bugiwi ijora sokai. Amo kok berok hip hop resamung. Resamung go ang bai tei ditia debojit Tripura resapka. Tei oro music renai khachini Tripura hastini koroksa bung genang musicians. Takuk Sam. Tei cinematographer ungka takuk Kapang. Tei Shumit. Bono kaibo oje music video kelaitani jengno kubakma babe help kelainai rok sini dol rok tei competition moi thai team rok bang paiklia hambai maya par oke khanap nai tongdi and voice channel busuk bugi way releasing it hambai